Tolong kau jelaskan ya, Ti, baa dek kau putuskan tali silaturahmi di Gital awak. Eh, sadar diri lah kau, Rosna Minas. Tambah naiak den mambayia lampu dek gara-gara kau makai wifi den siang malam. Deh, pek lah sayang, nyo manghubungkan juo, terhubung lah leh. Tek lai Lee Min Ho ka malamar den leh tu ah. Singal oh singal, baa dek soman bona jo mantan den. Tibo poi sasuko ati ajo. Kau datang dan pergi sesuka hatimu. Oh, kejamnya di kau, teganya di kau padaku. Payah bona lah singal ko sanak. Lah pakai kayang-kayang bagai den. Ndak jo ado singal ko doh. Ha, putuh, yo bona putuh. Eh, Sep, manga tetangga tu, Sep, sedang latihan silpus inyo? Woi, Ros. Manga kau tu, beko tajatuah kau, BPJS kau nunggak. Eh, ontok lah kalian, iko den dapek bencana nasional lah. Wifi Yati Berkah ilang dari radar. Lah mati lampu di rumah Yati nak, Ros. Jadi si Rosnah kan nyo pakai wifi si Yati lah sanak eh, makonyo namo wifi si Yati ko Yati Berkah. Iduik lampunyo Hendry Ramadan yang lahia bulan Syawal, iko pasti nyo ganti password ko mah. Tu iyo lah, itu hak inyo ganti password dek kau. Kau numpang nyo. Numpang tu ka sabona tu, Sep. Den ko mitra lah 7 bulan den makai. Kok ganti password nyo tu dikeceknyo lah ka den malah. Pek lah antan den. Kama? Lah manumpang, masa iyo ka diagiah tau lo maso urang tu ka ganti password? Ajaib lo Rosnah ko nampak dek den mah. Ka rumah Yati wak lah. Den ka malabrak inyo ah. Den sedang mendownload tugas sekolah ha. Iko baa dek ado drama Korea, subtitle Indo bagai nyo ke? Itu studi banding budaya mah. Amalah pai wak lah. Tak kiri, tak kiri, ado lawan di somak-somak tu ah, tembak lah. Deh, rongong ameh. Deh, jaringan den, sabalah kalua jaringan den sadang buruak tu ah. Woi, muncuang tu ha, tembak-tembak yo dari pagi lah, lotiah den mandongan ha, lipek ko ah. Mak, kondisian lah bocil-bocil tu ha, mamukak den sedang Zoom. Uni nan buek jaringan lelet tu ah, mati lah YouTube tu ah. Astagfirullah, Rosnah. Assalamualaikum bagilah dulu baa tu, raso katanggak jantuang den. Assalamualaikum, Tek Dinda. Iko gawat darurat level presiden, Tek. Ado Yati nitip surat wasiat ndak? Hah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sia nan mati? Koneksi internet den mati, Tek. Dibunuh dek Yati secara kejam. Digantinyo password wifi tanpa musyawarah dan mufakat. Lah takajuik pulo den dek kalian sanak. Den pikir sia nan maningga cako tu. Mampus. Ontok kau, Maya, iko urusan politik urang godang. Uni Rara Coga, Uni dek bestie jo Yati ni eh. Ah, password barunyo ni. Tugas den di ujuang tanduak ni. Please. Rancaklah digantinyo, potang ko Yati curhat ka den router-nyo angek a yang kau download, Ros. Deh, den download data statistik ni, filenya godang. Lah sangek setrika router-nyo kecek Yati sanak, kalau dilotakan tolua di situ mungkin lah masaknyo. Statistik a ko nan sampai 50 giga. Sensus penduduk se-Sumatera Barat kau. Penting lah pokoknyo. Tek, tolong an den, Tek. Solang den apo, Tek, nengok password wifi Yati tu, ha. Ndak den doh, den ndak ka soto doso jariah kau tu doh, rancak kau boli voucher leh. Ndak ka soto-soto leh den, den sanak. Nak tolok den maadok-i muncuang si Yati tu doh. Ndak kau jua salah poster opa-opa Korea kau tu. Ndak bisa doh, itu investasi tu, Sep. Hah, hah, apo, Sep? Hen, apo jo den? Kini wak jalang si Yati tu. Deh, ndak den doh. Ndak ado doh, iko solidaritas tetangga. Sep, deh, copek, copek lah, copek. Hen lah. Deh, baa ko. Aja ke nak ado. Tangkok inyo! Dek, enek kompong. Dek, biak takujuik se kau. Kunci rumah kau den sita sampai kau agiah password wifi baru Yati Barkah. Eh, banialah ari paneh bagai ha. Den ka masuak bagai. Deh, mangalah Rosna Minaj ko sanak ha. Den yo ndak bisa dipagarahan ari angek ko dah. Jadi sumalah dah beko adinyo. Tolong kau jelaskan Yati, baa dek kau putuskan tali silaturahmi digital awak? Eh, sadar diri lah kau, Rosna Minaj. Tambah naiak den mambayia lampu dek gara-gara kau makai wifi den siang malam. Woi, bubar lah kalian. Lah model urang tawuran di muko rumah den ah. Woi, Rosna, baa dek kau sandra Yati? Tek, den sedang negosiasi. Gara-gara si Yati ko diputuskan yo akses pendidikan den ah. Pendidikan a nan kau nampak dek den siko kau nontonnyo. Mampus ketahuan. Itu hiburan untuk den poniang buek tugas. Lah, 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 keputusan Hakim Ketua Tek Linda nan ka kalian dongan lah. Rosna buliah mamakai wifi Yati, tapi bayia 50-50. Hah? Bayia? Den kan balajar lu, Tek. Eh, kok kecek den bank berjalan yo kau, 150, iyo atau indak? Ah, kalau indak, apolah kau ka warnet tu nah. Iyolah, den angso 50 lu deh. Ma pitih kau. Passwordnyo iduik jan numpang juo. Yeay, makasih, Yati. Deh, duduaklah nyaman. Wifi, ha, ponuah. Ha, lai den lanjut lai episode mamboleh lai. Hah? Baa dek baputa-puta nyo ko? Hah, sabar. Mungkin nyo takojuik dek baru connect baliak. Hah? Baa dek jadi Minecraft nyo ko? Iko Lee Min Ho atau Lego? Buriknyo leh. Buka Google se mah elo-elo. Sinyal, oh sinyal, jan bagorah juo. Yati, oh Yati, jan mandownload lah kau dulu. Bismillah, antena sakti. Dapeklah sinyal dari langik katujuah. Manga kau meh heboh-heboh, Ros, ganggu Ros, Ros skincare sa kau meh. Uni Rara iko ha. Dek bocil-bocil ko rancak sinyal ha. Dek den baa dek model siput konai stroke. Padahal den lah mambayia. Oh, itu. Kau kan nyicil mambayianyo mah 50 ribu. Jadi den kurangi koncang punyo kau. Ah, alo tu. Ha, giko ha, kau kan mambayia paket hemat jo, jadi den kunci speed kau di 113 kbps. 113? Uni, koncang lah warnet tahun 2000-an lai mah. Mako kau bayia dulu 150 ribu, baru den buka kuncinyo. Ya, kasian dek lo. Tah, mah baru di terus Uni Yati nah tah. Lah, bye-bye Uni Rosna. Ya Allah, a salah hamba. Hamba hanya butuh hiburan. Baa dek bagaimana hamba cobaan? Yati, Rara, balian pitih den. Kan punyo Henry Ramadan yang lahia bulan Syawal. Pakai mic iko. Iko pasti nyo ganti password. Nah, Tuhan. Password. Ayo, iko pasti. Tu hak inyo yang ganti bulan paspor. Yeay. Statistik a yang sampai 50 juta. Juta. 50. Sensus Sumatera penduduk. Sensus. Hati-hati kok diputuskan ya, tali ah. Ya, tunggu lu, tunggu lu. Anu pada kakak Mel. Wifi, boleh dipakai wifi. Eh, kau kecek den jam, ah, jam pulo. Iyo, iyo, kau jam. Kan dek kau 150 lah. Deal atau indak? Kalau indak, eh, poi kau ka warnet sana. Lah, untuk urang tahu dah nak. Ambek dia tu, lewat caronyo. Siapa? Weh, Rosna, apa dek kau? Ada. Woi, bubar. Payah lah, nak bisa iko-iko. Di rongong ame ang main. Tu. Wah, jaringan dek sadang apo, ha? Dek sadang ha, Wilfred. Memburu. Ayo kau hebohan, Ros, ganggu. Eh, patah-patah ulah. Kau heboh jo, Ros, ganggu urang dulu. Patah-patah, Ros. Dia sama lo jo mantan den datang, poi suko ati ajo. Kau datang, den pergi, alah takut kuat. Welcome to, Ah, aku. Welcome to YouTube channel. YouTube channel Saribu Minang. Eh, Minang Seribu, Seribu Minang. Saribu Minang. Itulah. Pokoknya nggak semua lo harus tahu. Ada.